Мин Аржаков Михаил Геннадьевич диэммин. Бу ааспыт сайыҥҥыттан Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан Государственный музейын хэвидиссиэнэ анаммытым. Биһиттэн Ярославскай музей филиалабыт. Сэттэ штаттаахпыт. Оннуттан бу Георгий Дмитриевич проегын уруккуттан билэбит, бэйэм да билсэбин. Ону бу проект холобура бу биһи Чөркөөхпүт музейын базатыгар тэриллэрэ хаамай сөптөөҕүнэн ааҕабын. Тоҕо диэтэргэ оттон этнографическай өттүгэр бэлэм дьиэ-уот объектар бааллар диэн сыаналыыбыт. Оннуттан биһи Государственность музейын специалистара чуолаан Барахова Марианна Егоровна бу проект үлэлээбитэ ыраатта. Кини биһи музейдарбытыгар ити үлэни-хамнаһы сүрүннүү сылдьар. Билигин тематическай былаан проект оҥороммут биһиги бу үлэнэн дьарыктаммыппыт уже хаас таһыла буолла. Биһи специалистэрбит наука академиятын, архив, национальный архивы кытта үлэ бииргэ үлэлэллэр. Ону таһынан билигин сүрүннээн архивнай материаллары, экспонаттары булууга үлэлэһэбит. Хас биирдии специалист тугу үлэлиэхтээҕин уопсай былаан оҥороммут үллэстибиппит темаларынан Холобура ити первопроходецтар, епархия үлэтэ хамнаһа, саха былыргы олоҕо дьаһаҕа, ити курдук туохтарынан үллэстэн хайыыбыт, үлэлэһэ сылдьабыт. Оннуттан биири бэлиэтиэхпин баҕарабын. Холобура бу республика 100 сылын бэлиэтээһинигэр мин санаабар общественность, музей специалистэрэ, наука үлэһиттэрэ, халалта кыттыһан бары бииргэ үлэлээтэхпин бу үлэ араас кыттарара буолуо диибин. Оннуттан сүрүн биричиинэтэ биһиги бу олохтоохтор даҕаны үүнэн эрэр үүнэн эрэр көлүөнэ бу Россияны кытта саха эрэ быстыбат ситимнээҕин бэлиэтиир биир улахан үлэ буолуохтаах ити проект олоххо киирдэҕинэ. Онон биһи музейдар үлэбит сүрүн сыалбыт диэн оттон бу үүнэр көлүөнэ бу общество гражданскай эппиэтинэһин уонна историяны кытта быстыбат ситимин олохтуур биһи хаамай сыалбыт сорукпут буолар була. Онон хайаан да экспозиция көмөтүнэн үөрэтэр иитэр программалары оҥорон биһиги бу образование халалталарын кытта уопсай көмөлөөн холобура биһиги дьиҥнээх патриот дьоннору иитэн таһаарыахтаахпыт диэн.